salen ecche ami arekko nuo golpo puri. Gelle video bot ami hobor peyede rajar pobo Siddhartho ghor songsar tyag guri jeinei jei sonnyashi oyegoi. Te sonnyashi onar porendi te Mogot rejjot mukke rowna di. Hitte rowna di? Te sunnede sidu nahi sromonor porompora ekhono age, sidu dhyan sigeye, bhabona sigeye ekhono porjonto guru thakur agon. Siyen te hobor penei Mogot mukke rowna di. Te ekkunu ami hobor pette sebonge te sidu hon guru thakur docchegoi ba hare hare docchegoi, te sidu hi sikkegoi, ami ekkunu se sombonde poribong ba se sombonde ami se jani lobong. Mogot rejjogan olode bortomane ekkunu Bihar state-ot age, India sidu. Sekkene Mogot rejjogan Bimbisar raja rajotto gotto. Rajgrihot jokke lungegoi, Rajgriho manuchchune tare denei de ekkere amok oyon, ekkere bekkune ujubo guri ser oyon. Tare je dege te tar proti sroddha utpotti oi, ba tar proti ekkan moitri bhab jagi utte. Jehetu tar adot hissu no elo, matro ekko sabek elo tar. Te senotte te ugurottun ugurot jei jei, mane ghore ghore jeinei jei te bhat ba haddo hole songgroho gocche, gajo sabat bujinei buji te bhat heye. Bhat hanar sej onar porendi sei dejor raja, Bimbisar raja ta sidu egottor oyegoi. Karon te sunnede, te hobor paide, ei sonnyassibo olode tar somajjer pu, Suddhodon rajar pu, rajar pu ibe. Te hobor peinei bei, ta loi dorson gocche, dorson gora poredi tare prarthona gocche, ta sidu prarthona gocche, te aro grihi pherot ebatte, sonnyashi jibon tyag gurinei aro grihi jibonot pherot ebatte. Ebong ki Mogot rejjo sombak gurinei tare dibo gurinei o te hoda di. Hintu Siddhartho te sen hono raji noi, te sen do hono huji noi. Rajgrihot lugonar poredi te hono pottom guru thakur hare docchegoi, tar pottom guru thakur nang olode Alar Kalam. Kalame sekke dinot ikko birat nam kora sonnyashi elo. Soptom somadhi odhikari elo. Soptom somadhir odhikari elo te, prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan, choturtho dhyan, edokken gurinei dhyanor ikko stor age. Tar guru thakur Alar Kalamottun soptom dhyan porjonto sikke ebong te sen parodorshi oye huji noi. Te sen do huji noi, te aro hi gocche? Te aro ta guru thakurbore bondona gurinei, salam gurinei, te sittun ta guru thakurottun bidai loye. Te sidu janar porendi Uddok Ramaputro tare tare grohon gocche, tar so siccho loi diye guri grohon guri loinei loi, tare gom ason tason dinei di bujiyon, te dole gurinei tare thebar bebosta guri don, buji don. Te se porendi te ar guru thakur Uddok Ramaputrottun te aro bhabona sige arambo gocche. Te eno gurinei sittun te bhabona siginei te aro hub jadi jadi te ostom sima somadhi porjonto siyot te sikkegoi. Ostom somadhi sigenar porendi ta guru thakur hotte, "Mui ittur pijor janonge, ittur hobor pang, mui se porendi hobor no pang ar." Se porendi Uddok Ramaputrottun te ostom somadhi porjonto sigenar porendi te sittun ta guru thakurore jothajoggo man sorman gojinei, salam gurinei guri te sittun aro Urubela mukke rowna dilo. Ta Urubela sakkene dinot ekkan hub dol jaga elo, jiyot nahi dhyan bhabona goron ba dhyan sigon sidu, dhyan goron. Te se mukke te rowna diye Urubela sidu lunginei oi, te nijere nije kotor togosse gora arambo gocche oi. Bhat pani no hoye gurinei ret din 24 ghonta te bhabonat niyoto agegoi, ortat kotor togosse gora docche oi. Ecche ittur porjonto, ejette bar hobor ebong, mane, eporendi aro hi olo. Bekkune gom thakko, sugi thakko.